Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no yuav npaj mus cuab liab. Liab los muab cov qeb no noj heev dhau, noj ntau tiag tiag cov qeb no na. Npaj pav ib kheej no kuv yuav ev coj mus cuab liab puag pem hav xyoob na, liab los los pem kab du lug xwb. Ntawm no mas liab nyiag kev los xwb mas, cuab ntawm tej no mas tsis mag na. Txiav txim siab mus cuab puag pem hav zoov. Liab los muab cov qeb no nyiag noj tag, tsis laib txiav. Qeb zoo tiag tiag, yog tias liab txhob noj mas txiav los laib ntau. No xyoo no 2021 no xyov tias yog dab tsi xyoo, liab coob tiag tiag cov phooj ywg. Nyob rau peb sab teb chaws no, liab coob li coob xwb. Kuv npaj ev ib ntsa qib taug kwj ha ntawm no pais puag pem ub pem, coj mus cuab puag pem hav xyoob na. Taug hav no puag pem ces mam li taug hav nce toj nce rau puag pem dawm, los mus cuab puag pem liab txoj kab, ces liab txog pem ces liab tshaib plab ces liab thiaj li noj ntej ces yus thiaj li cuab ces thiaj li mag na. Ces kuv tab tom ev taug kwj ha no mus puag pem qhov chaw yuav cuab pem, muaj rag zeb ua kev phem phem xwb los liab noj qeb tas ntau dhau lawm ces chim dhau lawm ces txiav txim siab ev qeb coj mus cuab na. Ntsa qeb no coj mus cuab liab puag pem hav xyoob pem. Tam sim no kuv pib tuaj txog ntawm lub nkuaj liab lawm na. No tsis muaj thwv thaij thiab ces thaij tsis tau thaum uas kuv pib tuaj yuav los txog. Tam sim no kuv tuaj txog lawm ces kuv muab cov qib no ntsais rau ntawm no, kuv yuav npaj nkag mus hauv lub nkuaj, kuv yuav muab npaj muab caws rau na, muab caws zoo cia ces kuv yuav rov qab mus tsev li uas ib vij, ib as thiv no ces kuv mam li rov qab tuaj, rov qab tuaj xyuas na. Liab nyob nyob tej xyoob no du lug xwb, tsis tau thaij rau nej saib xwb, liab mas nyob nyob du lug xwb. Ntawm no ces liab txoj kab nqes mus rau nram qhov teb uas tas kuv thaij thaij ntawd ntag na. Tam sim no kuv nqes mus cuab na, mus caws rau na. Ntawm uas kuv tuav tuav no yog ntawm uas txoj hlua khi lub pob txwv uas ntawm tus txoj hlua uas khi rau tus nplaim xyoob uas los khuam rau tus txoj hlua uas los saud los no, khuam no khi txoj hlua zoo zoo rau ces liab los noj lawm lub pob txwv ces liab rub ces plam no ces thiaj li txhais, txhais los kaw lub rooj nkuaj no ces thiaj li mag tau liab. Tab sis lub pob txwv uas yus khi no mas yus muab tso ti nkaus hauv av, es yus muab cov qib uas ntau ntawd coj los tshooj rau sab saud. Ua li no vim tias ua phwj qhov tias liab los noj ces txhob ua rau liab ceeb thiab yom, ces cia kom liab los noj kom coob coob rau hauv no. Thaum uas liab los noj coob coob hauv no ces ib ob tug mam li los mus tshawb tau lub pob txwv no ces rub ces thiaj li mag tau coob na. Cuab li no mas thiaj li mag tau liab coob vim tias liab nrawm heev. Yog tias koj tsis ua li ntawd lub no ces ib tug mus fab ua ntej xwb ces txhais cov dhia dhau tas ces mag tau ib tug los tej zaum wb mag tsis tau thiab na. Ces kuv tab tom khi rau txoj hlua rau lub pob txwv uas no rau ntawm tus txawv kooj ib yam li tus qib qhov na. Ntawm no na, kuv caw twb yuav tau ces kuv twb yuav rov qab pais tsev na. Caw ib pliag no ces caw tiav ces kuv pais tsev no. Pais tsev ces ib thij ntawd, ib vij ntawd ces kuv mam rov qab tuaj suav. Tuaj suav lub los yog mam li thaij rau nej saib na. Yog kuv cuab no twb yuav tau na, ces kuv twb yuav npaj rov qab pais tsev. Yog tias li ib thij ntawd xya hnub ntawd, ces kuv mam li rov qab tuaj suav na. Vim rau qhov tias liab no mas yus tuaj no mas yus khob khob xyoob thiab, tuaj nrov nrov no ces liab yeej khiav mus deb tsawv ces li uas plaub tsib hnub ntawd ces liab mam li los, mam li los ces liab los soj, los soj ces pab mam tias rau xya hnub ntawd ces liab mam los noj. Ntawm no na kuv npaj pais suav liab phooj ywg, tau ib vij na. Npaj pais, kuv npaj nqis rau hauv dej ces kuv pais na, caij nkoj. Puas tas caij nkoj tab sis mas tsis muaj tus thaij ces thaij tsis tau ces tam sim kuv twb tuaj txog ze ze lub nkuaj liab na. Hnov kawm kawm xyoob thiab zoo nkaus li ntxim mag na. Puas tas liab coob coob nyob qhov no tab sis mas tuaj liab khiav tas na. Ntxim mag na, zoo nkaus li lub rooj nkuag txhais na. Kuv coj nej mus saib os. Ntxim mag, tam sim mas dhia tiag tiag, sab tiag tiag. Tuaj puag nram kwj ha tuaj deb kawg thiab, sab tiag tiag. Nce plav toj no tuaj mus suav liab puag pem no. Hnov nrov nrov li uas ntxim mag na. Coj nej mus saib, lom zem xwb xwb zaum no. Txhais tiag tiag sav. Txhais no na, mas no na. Hnov kawm xyoob tod tuaj na. Coj nej mus saib os. Coj nej mus saib, mas no. Mas no coj nej mus saib. Na, tam sim no seb tuaj ceeb na. Ntxim mag coob na, li kuv hais na, coob li kuv hais xwb mas ntxim mag coob heev na, dhia kis kaus kaug hauv tuaj li na. Coj nej mus saib na, npaj no. Ntxim mag coob heev na, saib. Dhia cuag dab tsi hauv xwb. Dhia cuag dab tsi hauv xwb os, saib os. Kawg mag xwb xwb los npaj no. Kawg mag coob xwb xwb los. Xauj, ub, nyob nplawg ntia hauv xwb. Nyob tib co zoo li ntawd hauv xwb, seb, dhia cuag dab tsi hauv. Mag tiag tiag, mag zoo tiag tiag, cuab liab. Cuab li no mas mag zoo tiag tiag, mag coob tiag tiag. Mag yog ob tug los yog ob tug loj ob tug me na, mag plaub tug diam. Mag zoo tiag tiag. Li no ces npaj soo coj mus yug lawm na. Seb leej twg xav yuav ces npaj sau ntawv hauv qab no. Kuv yuav muab muag rau sawv daws yug na, muag pheej yig xwb na. Sib pab yug na, leej twg xav tau na. Peb cuab mag lawm plaub tug lawm na. Tej zaum yuav muab ntes kom tas coj mus yug xwb na, tsis tua noj na. Rau qhov tias nws ciaj ciaj thiab zoo nkauj xwb. Coj mus ua nkuaj hlau ces yug ces tau saib ua si xwb na. Ib co zoo nkauj, ib co zoo li no xwb, nyob tib co zoo li no na. Ib co me nyuam mas yau hauv xwb. Ob tug no ob tug loj, ob tug no, ob tug no ob tug loj, ob tug me nkaum puag pem ces kaum pem xauj tsis pom. Rau qhov tias ob tug me ces tseem me me xwb. Mam tias me, ob tug me, me xwb no, tus ntshe pab mas ib lus tawm xwb no, nws tsis loj heev, me me xwb ob tug no. Zoo tab tom zoo yug xwb tus no. Nyob tib pab zoo nraug hauv no xwb. Ob tug no nyob ob tug txaj muag puag pem ces kaum no. laus mej los ntis no na. Nyob tau tib co ntxim ntxim hlub no xwb. Muab peb cov qib noj tas ntau tiag tiag cov liab no. Muab noj tas ib hav qib. Tuaj zov tua mas yeej tsis laib tua, ntse tas tas cov liab no. Xam maj ib yam tib neeg thiab, xam maj muaj ib tug mus nyas nyob puag saum ntsis ntoo tuaj mas tuaj txog puag nram qab teb xwb ces tus saud twb dhia lawm ces cov twb ceeb tas twb dhia tas tsis laib tua. Tias txiav txim siab tuaj ua lub nkuaj no, thaum kawg nws kuj los mag tau tib nkuaj li no. Ces saib mag zoo tiag tiag ua lub nkuaj, xav tias xyov tias puas mag no ces ua lub nkuaj nrov dig zoo li no xwb. Cuab rau nws kuj mag kuj tawm tsis tau thiab, rau qhov tias mag li nag hmo ntawd xwb no. Yog tias cia ntes mas tej zaum yuav txiav cov ntoo no tu mas tej zaum yuav tawm tau thiab. Tab sis mas puas mag xwb ces peb cia li tuaj suav na. No lub nkuaj zoo li no xwb na cov phooj ywg ua kiag puag pem hav xyoob na. Tej uas du lug ib ncig no ces yeej yog liab los liab dhia xwb na, liab los noj qib. Tam sim no mag lawm ces ntes yooj yooj yim lawm xwb ces thaum ntes tsis thaij rau nej saib ces thaij no xwb. Es thov nej pab caum kuv thiab pab saib pab txhawb kuv thiab es kuv thiaj ua tau rau peb sawv daws saib na, thiaj muaj siab mus thaij thiaj muaj siab mus ua tej no rau nej saib. Es peb sawv daws sib pab txhawb na cov phooj ywg. Thaum kawg tsuas yog thaij tau li me ntsis me ntsis ua dog ua dig li no rau nej saib xwb, nej ho txhob xav li cas thiab es tus ho pab saib pab tiv tam lawm los ua nej tsaug ntau ntau na. Li no xwb os.